Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вай нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Дала декъал бойла, АллахӀ Дела герга буьйцуш вай беш болу гӀазотан некъ. АллахӀ вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьккхина, Делан гӀонца дой. Вай дуьнено къобалйина, беркате а йолуш, АллахӀ Дала шен къинхетамца дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана хӀара къамел вай доьзна ду вай нохчийн къоман тахана истори, вай нохчийн къоман тӀехӀоьттина долу хьал, уггар коьрта вай тӀаьхьалонан, вай нохчийн къоман маршонан оьшуш дерг, лардан дезаш дерг, дукха чӀогӀа ямарта вай мостагӀа хилар и Российский империца ла. Иштта царна бохк белла и Кадыров, и национал-предательш ду, и цуьнан тӀехӀоьттина йолу и лай тобанаш ду, кхин йолу тобанаш, вай нохчийн къоман истори, вай нохчийн къоман дахар ду. Иза хӀокху дуьнен чу сиретта дӀадаккха Ӏалашонца тахана хьоьгуш къа ду церан политический агӀор, идеологический агӀор, военный агӀор, массо а хӀума задействовать дина ду. Цундела вай къам дукха чӀогӀа сема хила дезаш ду, вай къоманна хаа дезаш даккхий, тӀехьалонан тӀаьхьара дуьне дахар мел ду хаа дезаш уггар коьрта цхьацца долу хӀуманаш ду. Уьш вай Дала мукъалахь довзуьйтур ду. АллахӀ Делан дуьхьа, и вай къам хӀара дуьне и мел йолу харцо вовшах а кхетта, тахана и церан историкаш, и церан и харц яздархой кхеташ, хӀуъа цара лелийча, вай къоман Дала мукъалахь дуй, вай тахана довзуьйтуш долу и бух АллахӀ Дала вайна хьабелла болу Делан къинхетамца веш нохчий, нохчалла веш дахар дуй, Дала мукъалахь и чӀогӀа а хир бу, тӀаьхьалонна и дӀа лардан атта а хир ду. И вай уггар хьалха вай нохчий бохург дӀадаккха гӀерташ, вай Ичкери боху дош дӀадаккха гӀерташ, вай тукъамаш боху дош дӀадаккха гӀерташ дуй. Вай нохчийн гӀиллакх, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо хӀаллакйина хӀокху дуьнен чу дуй, и истори дӀаяккха гӀерташ, беш цара белхаш дуй. Эцуьнан арадаьккхина, и йохкийла национал-предательш задействовать йина, дукха чӀогӀа дуй, цара хӀокху тӀаьхьаллера хьаэцча дуй, 30 шара чохь болх бина цара, веками хьадохуш ду цара. Амма и АллахӀ Дала шен къинхетам чекхдолуьйтуш дац, я долуьйтур дац. Вайн уггар хьалха хаа дезаш дерг хӀун ду, нохчо бохуш дерг дуй. И нохчо дош хӀаллакдан гӀерташ, и дӀадаккха гӀерташ, дукха вайна цхьа цӀераш тухуш, хӀокху тӀаьхьара заман чохь вайна ма-гарра, чеченский, чеченцы, хӀунехь динарг, цул хьалха а дуй, и нохчи боху дош ца олуьйтуш дуй, и дуьненан юкъахь дӀа ца хазийта гӀерташ дуй, и массо а хӀуманна тӀехь дуй, и бух цуьнан яздочохь, олучохь, иза вахьа биллина ца хилийта гӀерташ, дӀабаккха гӀерташ дуй, хьоьгуш къа а ду церан дуй. Дала мукъалахь вай тахана довзуьйтур ду, нохчо бохург мел деза ду, цуьнан бух, цуьнан орам, цуьнан маьӀна иза, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу и харцо, и яздархой, и мостагӀа, и Россия, церан хӀуманаш дуй, задействовать дина къахьега, АллахӀ Делан гӀонца, Дала мукъалахь вай толамца, хӀара дуьне дахар мел ду, нохчий а долуш, и нохчийн дош деза а долуш, чекхдевр ду. ТӀаккха и нохчо, иза Нохь-пайхамар, цуьнан цӀийнан нах аьлла, эцуьнан маьӀна ду цуьнан. Нохьи чоь бохуш дуй. ТӀаккха и чуьра нах, Нохьи чохь чуьра нах, и чоь боху маьӀна цуьнан конце, и нохчо аьлла, иштта вай дайша эзар шерашка хьалха дуьйна, и вай орам чӀогӀа хилар билгалдоккхуш, вахьа диллина эццул деза дош ду иза дуй. И хууш дуй, хӀара дуьненахь и Делан мостагӀий, шаберш, и гӀазкхий дуй, тасаелла, и дӀадаккха гӀерташ дуй, лелош хӀуманаш ду цара. Цундела вай тӀаьхьалонна хӀара дуьне дахар мел ду, довза дезаш ду, нохчо ша мила ву, ша Нохь-пайхамар цӀийнан тӀаьхьалонна дуй. И некъ хьабохуш, бусалба а волуш, Делан некъаца волуш дуй. Дукха чӀогӀа оьзда гӀиллакх цу дуьненан масал долуш дуй. Дукха чӀогӀа дуй. АллахӀ Дала иза ялсамани чуьра араделла долу гӀиллакх делла дуьнен чу долушехь. Нохчийн къоман делла ду и дуьнен чу долушехь, и хаза гӀиллакх. И гӀиллакх доцург иза ялсамани чу а кхаьчна воцуш. Эццул деза совгӀат ду иза. Воккханиг, жиманиг ларам, да, нана, ваша, йиша, гергарниг дуй. Шен къам, шен мохк, бусалба дин, Делан некъ дуй. И бес сийлахь ларам цу дуьнен чохь дуй. Нохчош, нохчийн къомо, и нохчалла дуй, цуьнан эцна дозаллица дуй, лардеш, Дала мукъ лахь дуьнене хӀаллак ца далуш, цундела хьадогӀуш лаьттина ду иза дуй. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь вайна и хаа дезаш тӀаьхьалонан юххехула и галдаккха гӀерташ, эцу юкъе кхидолу иза факт ю иза дуй. Эцу дешанца, эцу маьӀанца АллахӀ Дала вай къинхетам бина, вай и орам дукха чӀогӀа дуй чӀагӀбина, вай дайшка дуьйна иза хьалуш тахана хьабеана бу вай дуй. ТӀаккха эцу дешанца хӀара дуьне и тӀемаш леташ, и харц яздеш, къаьмнаш хӀаллакаш деш дуй, дӀадохуш дуй, яздинарг кхечу кепара доккхуш, историкаш дуй, историш дуй, харц уьш кхинаш юкъайохуш дуй, и цара и къизалла леттачун дела, вай нохчийн къоман эцу дешнаш дуй, и уггар коьрта долу эцу дешнаш чӀагӀдеш, дукха чӀогӀа кӀоргерчун маьӀна вайна буха дуьйцуш дуй, чӀагӀдина, орамца хьадилла дешнаш ду уьш дуй. АллахӀ Дала и нохчо боху, и Нохь-пайхамаран цӀийнан тӀаьхьалонан къам и билгал вахьадиллина факт йолуш, и дешанца шен маьӀна долуш дуй, чӀагӀдина дуй, тахана хӀокху дуьненан и мила валахь цуьнан дуьхьал ваьлла дуй, хӀан-хӀа аьлла, кхечу кепара и преподнести дан гӀерташ верг, иза вай мостагӀа, иза галваьлла, иза хьекъалца дуй, кхетамца дуй, цхьанна а агӀор ду вай къоман истори бехке гӀертар бен, хӀума доций гучудовлар бен, иза доцуш, эццул АллахӀ Дала вай къам лардина, цӀандина, цӀена некъаца латтош вахьадиллина ду иза. АллахӀ Дала вай тӀаьхьалонан и нохчи боху дош, тӀаккха цуьнан дозалла и АллахӀ Делан къинхетамца дуй, мел деза ду а хууш лардеш чекх болу Дала аьтто бойла. ТӀаккха иштта и шолгӀаниг Ичкери боху дош дуй. И дош ду чӀогӀа кӀоргера маьӀанца вахьадиллина вай дайша дуй, нохчийн дош ду иза дуй. ТӀаккха и кер, и хӀокху куьйга кер юкъа ю иза дуй. Эцу маьӀанца хьаэцна Ичкери аьлла, и куьйга кер юкъа, иза вай къам, вай мохк, вай пачхьалкх, вай нохчий, вай латта, и массо а эцу куьйга кер юкъахь дуй. Эцу керанца къахьега дезаш, лардан дезаш, латто дезаш, эшехь герзанца, эшехь къахьегарца, и мохк денбарца, эцу маьӀанца и мел деза ду гойтуш Ичкери аьлла, иштта вайн вахьадиллина шен бух болуш, шен орам болуш, шен маьӀна долуш дош дуй. Иза галдаккха гӀерташ тахана юкъа ца кхуьйсуш хӀуманаш дац дуй. ТӀаккха эцу гӀазкхашца царна йохкийла йолу, эцу национал-предательш, кхин йолу тобанаш дуй. ТӀаккха цундела и шен орам бовза беза. ТӀаккха нагахь санна вай ваьш нохчийн орамца, ваьш истори, ваьш АллахӀ Дала хьаделла долу беркат дуй, цуьнан сий-ларам болуш, АллахӀан баркалле а долуш дуй, и дукха чӀогӀа дуй йохкайча, вай хӀораммо дуй, и дайша, наноша дуй, эцу шайн доьзалшна дуьне дахар мел ду, дӀакховдош хӀора хӀусамаш цхьацца хӀума хуьлу, деза орамца хьадогӀуш дуй. Делан некъаца. И хӀора хӀусамехь дӀа а кховдош, и довза а ду, хӀара дуьне дахар мел ду, лардан дезаш дуй, латто дезаш, эццул деза хӀумаш ду уьш дуй. ТӀаккха АллахӀ Дала цу тӀехь и кхетам лойла вайна, тӀаккха Дала вай толамца, бакъонца ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьненан маршо байракх дуй, айба а айбина, тӀаккха хӀокху дуьненан эцу харцонан дуьхьал и бакъ къовса а къовсуш, бусалба долуш, Делан некъа, АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, хилар билгало а йолуш, эццул деза маьӀна долуш ду Ичкери бохург. Дала мукъ лахь дуй, и Ичкери хир ю иза, вай первый президент Жохар Дудаев, АллахӀ Дала декъал войла иза а, вай дӀа мел белларш тӀе хӀунда вай а дуй, Дала шен къинхетамца долуш. Жохар Дудаевс ма-аллара, навеки вечно нохчийн пачхьалкх Ичкери хир ю, лаьттур ю, хир йолуш ю АллахӀ Делан къинхетамца дуй. И вай тӀаьхьалонан и довза а деза, и дош галдаккха гӀерташ, и кхин хилла харцонаш дуй юкъакхосса гӀерташ, и муьлха историкаш, и муьлха дуй учёнаш бу бохуш дуй, исследователаш дуй, и муьлха яздархой дуй. Уьш гучубовлар, уьш вай мостагӀа хилар, и вай къам ца дезар, эца вай къоман истори йойа гӀертар бен. И вай къомах уьш балахь, уьш кхечу къомах балахь, и билгалдалар бен, кхин цигахь хӀума а дац. Вайна вай ларбийр бу, вай нохчий, вай Ичкери бохург, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀара айбина байракх, тӀаккха хӀокху дуьненахь дуй АллахӀ Дала цхьана пачхьалкхана ца елла йолу, эца нохчийн пачхьалкх Ичкерина елла ю АллахӀ Дала шен совгӀатанца, эца боьха Россин империца лан тӀехь толам а баьккхина, ХӀара дуьне дахар мел ду и истори чӀагӀйина, нохчи мила ву аьлча, оха дуьне дахар мел ду цуьнан бух вахбуьйш дуй. И доккха хӀума ду, и деза хӀума ду, и дуй. Оха дуьненахь хаа дезаш, довза дезаш, гал ца долу, эгӀа ца дала дуй, бахьанаш ду уьш, маьӀнаш ду уьш дуй. Делера доккха совгӀат ду иза дуй. ХӀара дуьне дуй, вай массарах дуьсур ду, цхьа АллахӀ Дела воцург вай Далла кхоьллина ду. ХӀокху дуьнен чу вай хӀума дохьуш даьхкина дац цхьа а веш. ХӀокху дуьнен чуьра вай цхьа а хӀума хьур а дац веш. Я даржалш, я бахамаш, я кхидолу хӀумаш. Амма бакъду, АллахӀ Дала вайна хьаелла йолу маршо, АллахӀ Дала вайна хьаделла долу нохчалла, АллахӀ Дала вай къам дина, вай латта, вай мохк, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш волчо, баккъал Делан некъаца волчо, и лардан дезаш ма ду, эцу некъаца чӀогӀа хила везаш ма ву, эцу некъа тӀера дӀа а ваьлла, кхечун дуй, хьалха вахтаьӀаш верг дуй, шен Дала делла долу маршо, шен Дала делла долу къам, шен Дала белла болу мохк, шен Дала делла долу латта дуй, иза дохкар, иза Делан некъа дӀа а ваьлла, кхерам дуй, эцу боьхачу Делан мостагӀашна хьалха вахтаьӀина, декъаза дуьненан эхарт бовлар, хӀокху дуьненах эгӀабелла, я шен кхечу хӀуманца хӀокху дуьненах дацар дуй, озабелла дуй, декъаза бовлар бен кхин хӀума дац. Цундела АллахӀ Дела воцург шайга вала кхоьллина вуй хууш дуй. ХӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала гӀо дича дуй, АллахӀ Делан къинхетам тӀебеш, хӀара дуьне цхьанне агӀор дуй, цхьанне дан хӀума дац дуй, я новкъарло яц, тӀехаьчча хӀума дац. ТӀаккха цундела вай Делах тешна а долуш, Дала хьаделла долу вай беркат уьш лардеш чекхдовла деза, АллахӀ Дала цу тӀехь ницкъ лойла вайна. ТӀаккха иштта вай исс тукъум, цуьнан маьӀна дуй, иза дӀадаккхарца, и исс тукъум ду чӀогӀа, вай эзар шерашка хьалха дуьйна, вай дайша дуй, АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, тӀаккха Делан некъаца а долуш, ду чӀогӀа толамца дуй, тӀаккха вай и паччахьаш, князаш, кхийолу хӀумаш дуй, вайн тӀехь и а доцуш дуй, ду чӀогӀа баккхийчара низамца дӀахӀоттийна бусалба динца, Делан некъаца дуй, барт болуш дуй, тӀаккха эцу исс тукъум хьалхабевллачеран дуй, эцу махкахь долу тӀекхочуш долу дика, вон дуй, тӀаккха и хӀора тукъумо дӀа а хӀуттуш дуй, шайн кийча эскар долуш, шайн кийча дуй адам долуш, дахарца тӀам массо а агӀора лардеш, шен дуккха хаза Ӏилманца дӀахӀоттийна ду и. И тукхум-тайпа некъий дуй, эзар шерашка хьалха дуьйна дуй, и тукхум-тайпа некъий мел чӀогӀа цуьнан Ӏилманца, дукха чӀогӀа цивилизаци, дукха чӀогӀа образование, дукха чӀогӀа Ӏилма, дукха чӀогӀа дуй, мудрость, маьӀна гойтуш дуй, эццул деза вайна вахьадиллина ду и. ХӀокху дуьнен чохь дуй, кхечу долу къомане дуй, фамилия, имя, отчество, адрес дуй, хӀун ю а ца хууш, гӀурт бажийна лелачу заман чохь вай нохчийн къам дуй, тукхум-тайпа некъий ма-эллина дуй, муьлхха а дуй, эцу кӀентан хьа а валош дуй. Муьлххачу метте дуй, валийна, тукхум-тайпа некъий ма-эллина дуй, цуьнан и мичара, муьлха меттехь цуьнан керта ков дуй, циге маьӀӀера дапа олий дӀа а хӀоттош дуй, эццул доккха Ӏилманца лаьттина хьадеана ду иза дуй. ТӀаккха тахана эцу тукхум-тайпа некъий иза бух цуьнан хӀокху дуьнен чохь хилийта аьлла Ӏилманца дуй, вай чӀагӀдина, кхидолу къаьмнаш юкъагӀортор доцуш, кхидолу тайпанаш юкъагӀортор доцуш, вай къоман цӀаналла латтош дуй, билгалдаьккхина дуй, эцу исс тукхум юкъахь мел долу тайпана хӀоранна хууш ду, тайпаш девзаш ду, хӀоранна орам бевзаш дуй. ТӀаккха и нохчалла лардан, и бех ца дан, и вай цӀий, и цӀийнан агӀо дуй, и нохчий бохуш долу. Иштта лардеш хьадеана деза хӀума ду иза дуй. Цундела ю и мел йолу дуй боьхалла, и мел йолу дуй харцо, вайна иза дӀадаккха, и нохчий боху, и Нохь-пайхамаран тӀаьхьало дуй, цӀийнан нах, нохчий, Нохьин чоь, цуьнан чуьра нах хилар, и маьӀна долуш, и дош ца деза царна. Ичкери и кер, иза вай шен дегӀан шен кер ган ма гина, и шен мохк дуй, ларбан безар, и шен мохк цуьнан сий дан дезар, и мостагӀчунах дуй, ларбан безар дуй. ХӀокху дуьненан массо а хӀуманел деза дуй, билгалдаьккхина дуй, Дала хьаделла дукха чӀогӀа деза хилар дуй. Иза билгалдоккхуш, и эцу куьйга кер дуй, латто дезаш хилар, маьрша а долуш дуй, сийлахь долуш дуй, цӀена а долуш, беркате, эццул чӀогӀа дош ду и Ичкери боху дуй. ТӀаккха цундела вай и исс тукхум, уьш довза деза, тӀаккха нохчий, Ичкери боху, исс тукхум боху, вай нохчий пачхьалкхан байракх Ичкери ду, цуьнан маьӀна хӀокху дуьненахь дуй, ша араваьллачу хенахь вай тӀаьхьалонан иза хӀун ду хуур ду, церан дайш-нанош вахьадилла, церан дайш-нанош дуй, хӀорамма дуй, тӀаьхьалонан и байракх ма кховдийра, дӀакховдош латто дийш ду иза дуй. ТӀаккха и иштта ду хӀума вай, уггар хьалха нохчийн мохк ду хӀума. Цхьаъ дуй, шолгӀа дуй, аьккхий тукъум, шолгӀа, кхоалгӀа дуй, белхий тукъум, доьазалгӀа орстхой тукъум, пхоьазалгӀа дуй, тӀерлой тукъум, ялхалгӀа чӀебарлой тукъум, ворхӀалгӀа чӀентий тукъум, иссалгӀа шоьтой тукъум, бархӀалгӀа шоьтой тукъум, иссалгӀа шарой тукъум. И исс тукъум массарна довза деза, жимачун, воккхачун, ша нохчи ву бохучун дуй. Эцу исс тукъумца дуй, вовшийн дуй, важа долуш, вовшийн дуй, барт болуш, муьлхха хӀума юкъа а дуьйш дуй, латта а деш, вай къоман тӀехь долу дика а, вон а дӀа а хууш дуй, баккхийчаьрца дуй, дагах а долуш, баккхийчаьрга, кегийчаьрга хьа а боьлхуш дуй, тукъум-тайпа некъий ма-эллина, и муьлхарг вовза а вевзаш, вовшийн дуй, лардеш, вай хьадеана хӀума дуй. АллахӀ Дала и вай цӀийнан, АллахӀ Дала и вай нохчалла, АллахӀ Дала и вай деза хьаделла и бух дукха чӀогӀа лардеш чекхдовла Дала аьтто бойла вай. Иштта хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дуй. Иза хӀокху дуьненан маршо байракх дуй, айбина хӀокху дуьненан маршонан байракх ю иза. ХӀунда аьлча дуьне меттах дала ца деш, Россин империс ла дуй, дуьхьал хӀара байракх айба а айбина, хӀокху дуьненан маршо дуй, яккха ницкъ буй, Делан къинхетам боккха буй дуй, и яккха дуй, доьналц яккха дуй, дуьхьал иза АллахӀ Делан кара болх дӀа а бина, Делах тешна дуй. Къахьегна 1 миллион доцуш долу, 1 миллион къомо дуй, АллахӀ Делан гӀонца и толам баккха, и аьтто, и истори а дуй, шадерг Делан гӀонца дуй. Вайна ган а гина, фактами дӀа а хӀоттийна, истори а йолуш дуй, лаьттина айбина байракх ю хӀара, Дала мукъ лахь. ХӀара дуьне дахар мел ду хир йолуш дуй. Цундела довза дезаш ду оха байракх, эцу байракхий, и исс седа дуй, цуьнан маьӀна хӀун ду. И ицу вай дуьйцуш долу исс тукъум ду иза дуй, эцу байракх айбина дуй. Эцу куьйга кера, и Ичкери, и кера юкъахь айбина хӀара байракх, вай нохчийн маршо, вай даймохк дуй. И даимна хир ма бу, Дала мукъ лахь. И маршонца а хир ма бу, Дала мукъ лахь. И Дала мукъ лахь, хӀокху дуьнен чохь вай мостагӀий мел чӀогӀа цара гӀарцалла елахь, Делан гӀонца, вай АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча, Делера салам бакъ веш дуй, бусалба а долуш, нохчий а долуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьне дахар мел ду, Дала мукъ лахь дуй, хӀокху дуьне дика масал а долуш дуй, беркате а долуш дӀа а гӀур ма ю, АллахӀ Дала дуьненан, эхартан Дала аьтту а беш, декъала дина, йохк-эцна дина жаьлла дора вай. ТӀаккха и исс седа, иза исс тукъум аьлла, и билгалдаьккхина байракх тӀехь, и айбина хӀокху дуьненан, и довзуьйтуш, и бух чӀагӀбеш, иза юкъе кхий, хӀокху дуьненан вайна, вай къам дӀа ца даккхийта, вай истори дӀа ца яккхийта, вай цӀий бехк ца дайта, вай нохчалла дуй хӀаллак ца йайта, билгалдаьккхина дӀатоьхна ду иза дуй. И беснаш цу тӀехь долу дуй, байракхана. И бецциг бос дуй, и дин ислам бос бу иза дуй. Бусалба хилар, вай къам, вай мохк дуй, вай дин исламца дуй, АллахӀ Делан некъаца дуй, вай хилар. Иштта билгалдаьккхина ду и. КӀай бос дуй, иза маршонан бос бу иза дуй. Делан некъаца дуй, Делан нураца, иза маршонан Дала лелла йолу, АллахӀ Дела цхьаъ бен хӀокху дуьнен чохь вай вешан ца хилар, вай мерза хилар, цхьана къоман хьалха вай вахтаьӀна кога кӀел дахана, ваьш, муха олу дуй, кхечун поклониться вай дийр ца хилар гойту маршонан дуй, бос бу иза дуй. Эцу юкъа йолу чекхболуш болу и цӀе бос, иза эцу маршо ларъеш, и бусалба дин лардеш, вай цӀийца, вай маршо йоккхуш дуй, вай тӀемаш дуй, вай дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьнен чохь и ларъеш, Делан некъ, бусалба дин, вай хьуш болу некъ бу иза дуй. И дукха деза хӀумаш ду уьш дуй. Эцар хьан гой Ӏилма ду иза дуй. Вай хӀора дош Ӏилма ду иза дуй. Ӏоргера маьӀнаш чулацам болуш. Эццул хаза ду вай нохчийн къоман дуй бух, вай нохчийн кхоллар. АллахӀ Дала вайна хьаделла долу и бусалба а долуш, нохчалла аьлла дуй деза. АллахӀ Дала и лардан хиъчарна, и лу ду а хууш, и каждый хӀума шен хьекъалца, кхетамца, кӀоргера ойланца довзуш хила дезаш дуй. И цхьа дес бӀаьргаш эр ду-кх вай, кхеташ доцуш, девзаш доцуш, хӀума а доцуш дуй, мегар дац хӀокху дуьненахь хила дуй. Дуьза хила деза, хьекъалца хила деза, кхетамца, цуьнан бух хӀора хӀуманна маьӀӀе довза деза. ТӀаккха и тафсир Къуръан даздина даийтина долу АллахӀ Дала, цуьнан маьӀна тафсир, цуьнан кӀоргера маьӀна, цуьнан бух тӀекхача, Деле дегӀа а доьхуш ду. Иштта вайна хьаделла долу массо а хӀуманна маьӀнца вай хилахь, тӀаккха хир ду вай хьекъалца, тӀаккха хир ду вай тоьлла, тӀаккха хир бу вай бух чӀогӀа, тӀаккха хир ду вай йохкийчохь дуьненна дика масал долуш, Дала мукъ лахь, мерза. ТӀаккха цундела хӀара байракх дозалла эцуьнца доьзна ду. ТӀаккха и борз эцу юкъахь, иза дӀатоьхна йолу. Иза символ хӀокху дуьнен чохь свобода олуш дуй, и борз, иза билгалдаьккхина хӀума дуй. И свобода, и маршо вай ладеш, и хьуш хӀокху Делан некъаца долу хӀуманна, и символ свободы, иза билгалъяьккхина, и борз санна, и мел долу хӀуманаш, вай Делан некъаца долу, бусалба динца, вай къоман, вай нохчалла, вай Ичкери, вай тукъамаш долу, вай деза хӀокху некъаца долу хӀуманаш лардан дезаш дуй. Иштта дуй, латта дезаш аьлла чӀогӀа дуй, билгалдаьккхина дуй. ТӀаккха кхин а хаа дезаш дерг хӀун ду, и дуьххьара вай 90-й год, 91-й, цу заман вай маьрша нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а кхайкхош, вай Джохар Дудаев, массо а агӀор цу тӀехь вай къам ара а даьлла лаьтташ, къахьоьгуш, эцу заман чохь, цу вайн и юкъе гӀоле хӀун ду, мила ду аьлла, иштта билгалдаьккхина хӀуманаш дара. Муьлхарг хир ду аьлла. ТӀаккха разный Ӏелимчу наха, кхечара, ша верг гулвина, билгалдаьккхина, гӀоле хӀара хир ду, иштта хир ду, тӀаккха уггар цига основной вай билгалдаьккхина дерг хӀун дара аьлча, я хьадиллина, дӀакъевлина Къуръан хилча бегӀал хир ду аьлла. ТӀаккха цига и Ӏелим нах ша берш, юха кхин а кӀоргера, хӀара истори, хӀара дуьнен юкъа лаьтташ долу дуй, эца мостагӀий боьхалш, уьш евзаш дуй, эцуьнца доьзна долу хӀуманна юкъахь, эца юкъе Къуръан хилахь нагахь санна диллина, и мостагӀа боьха ву, тӀаккха вайна оха дуьнен чохь ма-гарра, цара и байракхаш егош дуй, сийсаз йоккхуш дуй, тӀе когаш бетташ хьоькхуш дуй, дукха чӀогӀа и цхьа хӀумаш леладо цара. ТӀаккха цига юкъа Къуръан хилча дуй, Делан цӀе а хилча, кхидерг а хилча, тӀаккха цара и хӀумаш кхин а чӀогӀа лелор ду уьш дуй, уьш ца хилийта, и тӀаккха и Къуръан, и бусалба дин, и Делан некъ ша берг, и символ свободы, и борз санна, и ларйина ю аьлла, иштта чӀагӀйина дӀахӀоттийна хӀума ду иза дуй. Цундела довза дезар, историш довза дезар бух дуй. ТӀаккха хӀара некъ мел чӀогӀа дуй, ларбеш къонахий. ХӀара некъ мел чӀогӀа вай тӀаьхьалонан дуй, сийлахь, вай тӀаьхьалонан дуй, шаьш муьлш ду аьлча, нохчо ма-эллина, нохчийн пачхьалкх Ичкери ма-эллина дуй. И бух болуш, факташ йолуш, нохчийн шайн орам цӀераш йолуш дуй. ХӀокху дуьненан муьлха яздархо, муьлха историк, учёный, исследовательш дуй. ХӀуъа язйича, хӀуъа ала дуьйча, дешнаш дуй. Вай тӀаьхьалонан Дала мукъ лахь корта айбина, и харцо тӀе а кхаьчна йоцуш, и харцо дуй, вай и галдаккха кхаьчна берш гуча а бохуш дуй. Дала мукъ лахь, Дала вай къам цӀандина, хӀокху дуьненахь дукха чӀогӀа дуй, шен АллахӀ Дела герга буьйцу некъ чекхдоккхуш ду вай дуй. АллахӀ Дала эцу Къуръанца билгалдаьккхина ду, и шен дукха деш, шен герга дуьгуш долу къам, адам ша даккхий халонаш дуй, зуьйш чӀагӀдеш, Ӏилма хьадоьллуш, некъаца дуй, тӀаьхьалонан дуй, даккхий масалш дуй, дукха чӀогӀа Делан къинхетам тӀебоссош, чӀагӀдина дӀахӀоттор ду дуьненан, эхартан тӀехь. Дала мукъ лахь вай тешна ма ду, вай хӀокху бӀешерашкахь дуй, хьоьгуш долу хало, АллахӀ Делан цӀарца Дала мукъ лахь дуй, вай айбина йолу байракх, вай маршо, АллахӀ Дела цхьаъ веш, вай хьуш болу, ловш долу халонаш доккхачу гӀазотехь, Дала мукъ лахь, веш догӀмаш дуй, иза дукха чӀогӀа дуй, доккхачу гӀазотан АллахӀ Дала хьаделла ду, чӀагӀдеш, чекхдохуш АллахӀ Дала вай тӀаьхьалонан чӀагӀйина, и маршо, и паргӀато, и бусалба дин, и Делан некъ дӀакховдо, чӀагӀбан а Дала аьтто бойла вай дуй. И ларбан, эцу тӀехь хӀара дуьне дахар мел ду, АллахӀ Дала эцу вай тӀаьхьалонан доьналла, къонахалла, бусалбалла, иман, АллахӀ Делан некъаца дуй, цу тӀехь ницкъ лойла. Цундела тахана хӀара вай тахана дуьйцуш долу хӀорш дукха чӀогӀа дуй, бух болуш, орам болуш дуй. ХӀоранна ша волу волчохь дуй, и чӀагӀде шен тӀаьхьалонан дуй, и тептар дӀа ма кховдадара дуй. ХӀоранна шен эцу орамца хьабан безаш болу шайн доьзалш дӀа а кховдош, лардан а деза, яздечохь, олучохь, дуьйцучохь, массо а меттехь иза довзийта а деза. ТӀаккха Дала мукъалахь, вай дукха хан ялале маьрша а довр ду. ТӀаккха цу тӀехь вай беш болх бу, АллахӀ Дела орца а ваьлла, и Россия империза, иза а царна йохкийла хӀумаш хӀаллакьхилла дӀайолуш ю. Уьш Дала мукъалахь, тӀаккха бекхаме хӀокху дуьненан юкъера дуй, тӀаккха кхел е, уьш дуй, цига цара орзарш елла, эццехь бекхам хир болуш бу, тӀаккха вай ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонах дуьненан кеста маршонах дӀахӀуьттур ду, иншаллахӀ. Цундела тахана вайн кхин а хаа дезаш дерг хӀун ду дуй? Вай нохчийн мотт дуй. Иза тахана дукха чӀогӀа цу тӀехь дуй, эцу юкъе кхидолу дешнаш, къаьсттина гӀазкхий, керстанаш дуй, шайн и гӀазкхийн дешнаш юкъадаьхна дуй, дукха долу адаман тахана вай нохчийн мотт бицбалийта гӀерташ дуй. И вай нохчалла даха гӀерташ, вай нохчийн маттах даха гӀерташ, вай Ичкерих даха гӀерташ, вай тукхамах даха гӀерташ, вай къомах, махках, массо а латтанах, Делан некъах догӀа гӀерташ болх и хилар, и кхета, и дукха чӀогӀа дуй, хьалаца деза. Дала мукъалахь тахана иза нохчийн мотт, иза денбар, эцу тӀехь дуй. АллахӀ Делан къинхетамца вайн доху карийна, вай и цу тӀехь хьоьгуш къа а ду. Вай маьрша ма девллина, Дала мукъалахь, нийсса 70 шо дале, кегийнаш, баккхийнаш, и кӀорггера нохчийн мотт дуй, иза дӀа муха хӀотто деза, эцу тӀехь дуй, и адам муха дерзо деза, и мотт денбина дӀа муха чӀагӀбан беза. Дала мукъалахь, АллахӀ Делан гӀонца вай цу тӀехь некъаш болуш бу. ТӀаккха вай дуьххьалера тӀом дан чекхбаьллачу хенахь, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттош, цу тӀехь къахьоьгуш тхо дӀадуьйладеллачу хенахь, цигахь тхо вовшах кхетта, и нохчийн мотт цу хенахь дуьйна муха иза вай денбар, мостагӀаша цу юкъадаьхна долу харцонаш дӀа муха догӀур дара, тӀаккха и муха нислор дара бохуш, хийла дагах а дуьйлуш дуй, цу тӀехь кечамаш беш, къахьоьгуш лаьттина, амма и чекхдаккха аьтту вай ца нисбелла. ТӀаккха и программаш цу тӀехь, и кечамаш, хӀунда аьлча мостагӀий юханехьа тӀамаш цу а бохуш, юха вай хӀаллакдан а гӀерташ, по сегодняшний хьадогӀуш ду и хӀумаш. ТӀаккха цигахь тхан хилла долу къамелца образование агӀор дуй. ТӀаккха учебный заведенешкахь, школашкахь, институт, университет, кхийолу меттигашкахь и кхиамаш беш, царна цигахь Ӏама а деш дуй, иштта дуй, и денбан беза аьлла юкъаделла а дара. Амма и кхачам болуш дуй, и тхуна ца карийна, и къоман юкъа и дендала, и агӀо дӀахӀотто ницкъ хир бу аьлла эцу тӀехь. ТӀаккха кхин а кӀорггера массо а агӀор дагах долуш дуй, массанхьа хилла йолу истори, и мотт денбар дуй, лаьттина долу хӀумаш, кхидерш тӀехь кхиамаш дуй, цу тӀехь къахьегна вай тахана догӀу АллахӀ Делан гӀонца, Дала мукъалахь, вайна и девзаш ду, вайгахь дан а ду. ТӀаккха цу тӀехь вай хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша ма еллина, уггар коьртаниг дуй, эцу къоман юкъахь ду иза дуй. И хилар вайн девзина, и хилар вайн билгало хилира, эцуьнца и денда дӀахӀотта ницкъ кхочур хилар, иштта исторехь лаьттина хьалха дуьйна единственный и агӀо хилар дуй, и билгало АллахӀ Дала вайна гайтина. ТӀаккха иза муха ду аьлча, тахана адам долчу меттехь дуй. ТӀаккха туьканаш, базарш дуй, вокзалш дуй, аэропорташ дуй, тӀаккха транспортный массо а йолу меттигаш дуй, адам гуллуш долу меттигаш дуй. ТӀаккха цига и юхкуш йолу хӀуманна, хӀора хӀуманна шен цӀераш йолуш ю вай дуй. Амма тахана и мел долу вайн гордахь долу хӀума цӀераш тахана гӀазкхий, кхечара шен юкъа кхийсина, и хоуьйтуш доцуш бакъдолу вайн нохчийн къоман, тӀаккха бакъболу бух, эцу къоман матта цӀераш дӀаяьхна цара дуй. ТӀаккха Дала мукъалахь, вай тахана и денба, и дӀахӀотто, и хӀора туьканаш дуй, хӀора базарш, хӀора вокзалш дуй, аэропорт, транспорт, адам гуллуш, массо а бӀаьрг кхеташ болу меттехь жимачун, воккхачун дӀаӀаш дуй. Эцу кехатан, эцу муьлхха хӀума жима бен и яцахь язйина йолу хӀума нохчийн маттахь цуьнан цӀе массанхьа дӀаязйина хила йиш ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа цуьнан бухахь сирзаккхина кхечу къомах долу кхин а Ӏилма совдоккхуш, кхечу тӀебаьхкина нахана довзийта а, хаийта а, дешнаш хӀун ду, мила ду, шен къоманна хаийта а, довзийта а, масийтта маттахь язйина уьш долуш. Даккхий элпаш санна, хӀора жима бен дацахь, туьканаш, продукташ, ТӀе йоха, кога йоха дуй, юхкуш йолу хӀуманца, дӀатухуш, яздеш долу хӀуманца, массо а меттехь офисашкахь, массо а заведенешкахь, учрежденешкахь, арахь дуй, массархьа и дӀатоьхна, и цу тӀехь болх бечарна иза тӀедиллина, иза кхочушдеш, и цаьрга нагахь санна дуй, и тергал ца деш дуй, и яздина доцчохь дуй, цуьнгара жоп доьхуш дуй. Эццул чӀогӀа тидам тӀе а бахийтина, и хӀора адаман, вай къоман дӀахьаьжча гучохь дуй, тӀаккха воьдуш, вогӀуш, оьцушехь, массо а меттехь дуй, цуьнан иза дешнаш дуй, яздина хьагуш, и дӀахӀоьттича жимачун, воккхачун 15 шо даьлла дуй, Ӏеламчу наха массара мукъалла и денбелла, дукха чӀогӀа дуй, тӀехьалонан чӀагӀбелла дӀахӀуттур хилар, иза кхачам болуш, иза ду аьлла, эццахь сецна ду Дала мукъ лахь. Иншаллах, Дала мукъ лахь, аса боьхалла сайн импери, и керст ара а яьккхина, царна йохкаеллаш, вай толамца, вешан маршонца, вешан даймахка цӀа а дирзина, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттийна, Дала мукъ лахь, вай бу нохчийн мотт, вай нохчийн мотт дуй, тӀаккха вай тукхамаш, вай тайпанаш, некъий дуй, тӀаккха вай Ичкери дуй, тӀаккха вай нохчалла, вай бусалбалла, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх, вайна хьабелла АллахӀ Дала толам, иштта чӀагӀбеш, хӀокху дуьненан дика масал долуш, АллахӀ Дала чекхдолу Дала леррина бойла вай. ТӀаккха тахана ас хӀинца вай къоме дуй, хӀара ас деш долу къамел, эцу Везачу вай сийлахь АллахӀ Дала тӀаьхьалонан беркате а долуш, тӀаьхьалонан дуй, хьекъал, кхетам дуй, хьа а диллина дуй. ТӀаккха шаьш муьлш ду диц ца деш дуй, хӀара айбина йолу байракх дуй, атта царна чекхдаккха дуй, хӀара вай тахана синош охьадиллина, хӀара ларбеш болу маршонан АллахӀ Дела герга буьйцу некъ Дала йохкийча дуьненан, эхартан декъала беш дуй, царна чекхбаккха ларбан а Дала аьтто бойла дуй. ТӀаккха и некъ вай тахана хаа дезаш вай къоман, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашкахь ду вай дуй. ХӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашка гражданаш долуш АллахӀ Дала аьтто а бина дуй, дӀахӀоьттина. Цундела вай Ӏилма, вай Къуръан и Ӏилма ду иза дуй. АллахӀ Дела герга буьйцуш болу некъ эцу Ӏилманца бен серлонга доллуш дац. Делан дош ду, эцу боданара серлонга долу аьлла ду. ТӀаккха эцу боданара серлонга эцу Ӏилманца бен доллур дац, толам хӀокху дуьнен чохь Ӏилманца бен баккхалур бац. ТӀаккха тур тапча эцна араваларх дуй, хуьлуш бац, и тӀаьххьара хӀума ду иза дуй, ца хуьлуш делча дуй. Амма и доккха гӀазот шен дегӀаца, шен хьекъалца, шен кхетамца дуй, дика масалца АллахӀ Делан некъ гайта а гойтуш, хӀокху дуьненан дика масал долуш дуй, академиш, аспирантураш дуй, университеташ, институташ йохуш дуй, яккхий образованиш получать еш дуй, профессиональный навыкаш, уьш хӀокху дуьнен чохь хьаоьцуш дуй. ТӀаккха юха дукха баккхий юристаш хуьлуш, медикаш хуьлуш, банкираш хуьлуш дуй, финансовый, экономический, вай массо а агӀор АллахӀ Дала даьӀахь хьайиллина ю вай тахана и Ӏилма хьаэца. Эцу Ӏилманца толам боккхуш, хӀокху дуьненна дӀа а гойтуш, вай нохчийн къам, вай бусалба, вай Делан некъ, вай хӀокху дуьненна беркате а долуш, хӀокху дуьненна тешаме а долуш, хӀара дуьне а лардеш ду, хьекъалца, кхетамца вай дӀабахьа безаш некъ бу вай. Эцу керстна, эцу кхечу къоманашна Делахь ма оьзда, ма къонахий бора бусалба нохчийн къам, ма Ӏилма долуш бораш, ма хаза, ма оьзда, ма тешаме, ма баккъал дуй, хӀокхеран Делах тешар, хӀара ду кхара хазалла бохуш дуй. Эццул дуй, и шегара хаза масал гойтуш латто дезаш дуй. Къуръан чохь даздина даийтина, АллахӀ Дала билгалдаьккхина, уггар чӀогӀа билгалдаьккхинарг ду и, и дика хӀуманца АллахӀ Делан некъаца хилийша, вон дӀатетталуш, диканиг хьаэцалуш бохуш ду. Эцу диканца бен, АллахӀ Деле, эцу Ӏилманца, эцу диканца дуй, хӀокху дуьнен чохь кхиабеш болу кхиамаш бен вай даккхалур дац дуй. Къуръан чохь дуй, аша вончун вовше гӀо ма хилалаш. Дикачу хӀуманца бен гӀо ма хилалаш, гӀонда ма хӀитталаш бохуш, уммар дина билгалдаьккхина, дукха чӀогӀа деза аяташ санна, АллахӀ Дала нуранца хьадуьллуш, вайна некъ сел бохуш дуй, билгалдоккхуш аяташ ду вайн дуй. ТӀаккха цундела бакъо хьакхетаче харцо дӀаели аьлла, АллахӀ Делан дош ду Къуръан чохь. Тахана хӀара къамел и бакъо хьакхачош ду, и харцо, хӀокху дуьнено вайн тӀекховдо гӀерташ, эцу дешнаш нохчи бохург ду, Нохь-пайхамаран тӀаьхьало дуй. И Нохь-пайхамаран чуьра нах дуй, цӀийн нах, билгалде, эцу дашо дуй, ша гойтуш ду и. муьлххачун дуй, къовсам бан йиш йоцуш дуй, Ичкери боху эцу куьйга кера юкъа дуй, цуьнах хьадохуш, цкъа а дицдийр доцуш, нохчийн дош долуш, бух болуш, орам болуш, и шадерг эцу кера юкъахь дуй, нохчийн Дала хьаделла долу дуй, и лардан дӀахӀоьттина, айбина эцу кера юкъахь и байракх дуй, и нохчийн къоман сий ларам, и бусалба дин, и Делан некъ, и вай мохк латта дуй, ларбан безар, и шадерг чулацам болуш ду иза дуй. ДӀа ма хьаьжжина дуй, и Ичкери ма-эллина, и шен кера хьа ма гина дуй, ша муха хила веза, ша мел чӀогӀа эццул Ӏилманца вахьдиллина ду вайна. ТӀаккха тукъамаш дуй, вай ма-аллара, эццул деза Ӏилманца, дукха чӀогӀа дуй, доккха Ӏилма долуш, маьӀна долуш дуй, эзар шераш хьалха дуьйна бух болуш, вай цӀий бехлур доцуш, вай къам бехлур доцуш дуй, чӀагӀдина вахьдиллина ду иза дуй. Иштта дуй тахана вай хӀара Делан некъ чекхбаккха. Тахана, вежарий, йижарий, хьалакхуьучаьрга, баккхийчаьрга, кегийчаьрга беш кхайкхам бу вай. Вай баккъал толам безахь, вай веш барт болуш, вай къам цхьаъ долуш дуй. И хаза гӀиллакхаш вай нохчалла дуй. Хьалха санна кхин а чӀогӀа чӀагӀдина дуй. АллахӀ Делан гӀонца вай дӀахӀотта лууш делахь, хӀокху дуьнен дахар мел ду вай тӀехьа йохкуьйтуш йолуш дуй, хӀокху дуьненан беркате а долуш, хӀара тахана деш долу къамел дӀа а хезна, дешарца, кхиамца, дукха чӀогӀа айбина байракх йолуш, ша вала волчохь дуй тахана и профессиональный навык схьа а оьцуш дуй. Иза вай махка, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьлча цӀа а дерзош, хӀокху дуьненна а цхьана и беркат дӀа а хьуш дуй, вай чекхдовла нийят цу тӀехь Делан дуьхьа, АллахӀ Дала чӀагӀдойла вай дуй. Дала вай декъала хила вай дӀабахана болу, хӀокху гӀазот беш некъа тӀехь Шайх Мансур, вай устаз Кунта-Хьаьжа, вай эвлаяаш, вай дика нах дуй. Иштта вай Джохар Дудаев, Масхадов, иштта вай декъала хила мел волу вай вежарий, йижарий, вай нохчийн къам баккъал хӀокху некъа тӀехь тахана къахьоьгуш дуй. И кхета а кхеташ, и нохчи бохург хӀун ду а хууш, Ичкери бохург хӀун ду а хууш, маршо бохург хӀун ду а, Делан некъ дуй, и дозалла кхета а кхеташ, хӀокху дуьнен чохь дуй, АллахӀ воцург шайга вала кхоьллина вуй хууш дуй, вай беш берг кӀезиг некъ бен, хӀокху дуьнен чохь цхьаммо ма хьур доций хууш, баккъал веш Дала хьаделла долу хӀара мохк, Дала хьаделла хӀара бусалба дин, къам, маршо, и Делан некъ ларбан доьналла лойла вайна, аьтто лойла, барт лойла. Дала мукъ лахь шех дӀа а ма долу, са а ма гатде, дукха хан ялале Дала мукъ лахь, и боьха Россия империза царна йохкаелларш уьш дӀа а йойла ю, тӀаккха уьш хӀаллакьхила дӀа а йолуш, толам а хуьлуш, вай хӀокху дуьне а тахана хӀара цхьаъ хила дӀа а хӀоьттина, тасаделла, эцу маршонна Дала мукъ лахь билгалдаьккхина хьадогӀуш ду, АллахӀ Дала веш даймахка маршонца, веш нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, вовшах а кхетта, цӀа а дирзина, дукха чӀогӀа вашалла бартаца долуш, гергарлонаш долуш дуй, нохчий а долуш, маьрша а долуш, Делан некъ а долуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, Делан элча, Делера салам бакъ веш дуй, баккъал нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дуй, декъала дина, чекхдовла Дала аьтто бойла вай дуй. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу АллахӀ Дала цхьаьна бу. Дала шен къинхетамца декъалдинчарах дойла вай. الله أكبر.